Welcome back, Sopis and Sangams. Welcome back to another reaction video. Thangkhanlen Christmas, Thangkhanlen Haokip Christmas decoration and more tia collection um tan. Chuche vetkhom diu ahi. Thangkhanlen hi amasa jong reaction vei ni lang kana bol ahi tan. Kasei ji hin hiche hi. He is the most talented comedian in our society kati ji hin. Henge comedy a script jit them ama sanga them tamtah, tamtah um na vet ta hei. Stone Khumang ho jong um a, Jang Rose kiti ho na, Honex Ngammin jong um hi a, Peter Haokip ho, MLB na Michael Limsei ho, ahilou le Stone Khumang ho, tamtah um nau chu hijongle Thangkhanlen thepna chu jat chom ahi. It's about, you know, how much he understand the character that he plays. Ama in athopa a character chu, abehseh a alhangpi a khu numei ho, nungah, ahilou le nupi na, tepi, mou, chutobang ho character ho khu giltah study bol a, kitochat them tah, nal tah a atho ro thei ji chu kati, Thangkhanlen hi. Hiche hi ama hidden talent khat ahi. Alhangpi a khu ama khu singer hi a, ahung kihet don a chu, Saikul Idol, Idol ana hi le hilou. Mena ama chu, hichu hina chu, hijongle a singing talent sanga chu kei vang a acting pa khu na. A het, a character a het them dan pa khu, giltah a het dan pa khu, them kasa mong mong in. A acting chu, a script writing chu achom a kikoi doh le, a acting mei mei chu kive hen lang hile vang chu, kei a dinga vang he is the best comedian hi jeng e, acting a chu na, acting behseh a chu kati. Hia chu ama comedy hi kavet a kavet nom ji. Ole tu chung jong chu vet diu pen chu ahile Christmas decoration le adang dang ho. Kikoi khom collection chu ahi na hiche hi. Ole, ei pipi nai le. Let's start. Amasapen in, nute lamkai ahin, chule youth langa nungah mongmong nang nahin. Nungah mongmong. Tuni nikho a keima houbung lamkai a kona meeting kahin sei, meeting kahin gonna lopi pen chu hi ahile. Kumbul in ikihouna bang uvin, khanglaite mopohna. Kumlhun December date 1 chan le houin a star khaidoh ding thu hi in sei pau hi. Tu chan in khaidoh ahi nai poi. Hiche mopohna kipe hi nungah mongmong nang nahin, akul pen jong nahin. Akul pen jong sei khel khel ngai mo. Hitan. Hitan, namin tu kai tapon, ngaima da ta di le chu. Ipi jeh a tu chan a hi star kikhaidoh lou ham ti hi boina hi um hile kilom in. Nasei kha ngel ngel e. Jan hi lang pe date 1 hi, date 1 hita, tu chan a houin a star kikhaidoh lou lai. Iti jong ba tu kum ama lamkai pu la phatan te kiti a ho che e. Tha hi pai ta dinga tu chan a houin a star kiti kikhaidoh lou. Kijana January le man ta hi diu ham. Phunda ta diuvin lang, nute ho phunda ta diuvin lang. Hiche hi nungah langa kona mongmong in hin hilchet le pha inte. Ipi hile dingdoh da in kating. Thu hi kisei masangin ipi le mo ham ham pou hitin. Ipi jeh a tu chan a star kikhaidoh lou ham ajeh nahet nom le keini hung doh thei u ahi. Mo aphun phun kiti namu vai be tan ham. Phun na dinga lamkai po sa u ham. Decoration nasei sei uva. Achapang hon le imacha sei po lou uva, akikou le nahung lou uva, kachangseh ipi kabol ham. Houin a star jong kanop le 27 ni la khaidoh na ve tang. 27 ni la khaidoh na ve. Decoration nasei sei uva, houbung lamkai ho jong imacha cha lou u. Imacha cha lou uva chu ipi kibol ding. Ngot phung kaphupi diu ham. Ha? Jing kah le matah a houin maiya song tum sisiu sunu kanu kang ding. Thingbah jouse sunu kaloi ding chu. Nahung phun thei lou. Shabash. Decoration hoimo naphun kit uvin. Imacha la nachoh nom pouvin. Banner kisip kit le la phun ding ngan ngan. Asan a kisip le akang dei loi. Akang a kisip kit le eng dei loi. Kum thah kiti le nimu vei nimu hi bam nakivet vo. Najo u cha lou ham. Ka um mana khosung lum hi chu me. Ka um mana decoration tu nakipa u kihet tang u. Naho khu kiti hi. Mot phung tunpi a se phung tunpi ding. Amasanga tarpaulin khu pi ding ve bu naho khu. Ni ka oi mo ham. Chapa ke, simi sen abu kikhoi, akhoi u bang ji. Nang niu chu la phun phun sa na chate chu hin sol tang u. Phun phun na, phun na hi ti hua lo. Mu zum pat pat na. Mu zum pat pat. Na chate u nupi ni hi sa u ham. Sei sol tang u. Amai kha ve ong. Hello. Parents in the 90s. School va ka principal pa vin na date of birth angai chai tia. Akisuh la khat cham lo. Iti, i date of birth iti ham ka pen kum ho chu na koi do lo mo. In sei chin pi tong ipi certificate, ipi PC. Nal de chi hi. Pa kho adi poi. Adi lo pa sim thu pa hi ja chu sot lo de he atia. Kihe talou yo, nang pen kum jong hi ti kum kum hitam. Na golnu kikim ta khun, Thangboi pa, kikim ta khun, lha ijat na kikhi hon tare. Hoiya ken kihet de ham o. Ami in thil a kiphit le kate kate. Hilang, sahlang joulang i tho kum uva. Hele, hemang te, changpal bol lai ta ya to the. Kikim pen kum ma chu, hese mang pa thi hilou hama chi kum a chu. 94 hita, ti kum tam. Ka nui de san na je chu, a je khat um chu. Kei ka nu le ka pa hi te bang ho in tin na. A boi a boi chu. Kei ho u cha ka u pa u. A ta pen pa ni be jo se a nau te ho, date of birth phate an koi ji, an kimel chi a mam bu chu tut te lo le. I se, si gal la gal lo lo kum. Khuchi te changpal i khat kum. Changkong i siam kum. Lai ta chu, Thingboi jong chu, a to thei lai ta hi lo. Kihe gam ta lo ho. I khat. Langa changkong i bol lai ta uva chu. Ti lai ya chu koi koi. Nga ngai. Chi chin koi koi ham. Let lun koi koi ham. Ini gui lai ta u chu. Ini bun va chang ya nu hi ya na. Hilai ta a chu i to thei til til ahi le changpal kibol lai chu iti ba ha. Pin kum i doh mo ti ji mo chu. Changpal bol lai, chang vo lai ta chu ka ga. Hilou chu a phat chu kikhut hi chu me. Thip be be ta. Hilai ta chu ya hi le. 94, 95 ham hung hi ve to. Ka sutdoh ka koi hina chu in khat vei i phit u le, hoi lang lang gei hi tam thil kikoi jouse jong asuhsa um thei talou. Ami na ho jong te na hung bah kit u le. I khat lai ta, hilai ta chu chang jong chu. Hilou chu chang i at uva phu lai koi le chu chan ani ni a chai kum chu, chu kum a chu ping hi chu. Bible kikah ang chu ka sut ham ka ti hi a. Hoi lang lang na lhut u hi tam in a kiphit la suhsa um gam talou. Changpal bol kum chung hi ve ta. Changpal bol kum. Ipi ka ka pi le tang. Changpal vo kum in hiche pa hi ti thi kum chun hiti ka pha in. Changpal at kum chun ka to thei in. Hi iti kum ka pi kum chun ka koi ka ka ti ti. He, lhu jong i jong kigel doh gam talou hi. Anang man kihet lou chu kei hon i dong uvin. Ama chu ya ki gam talou a jong. Anang ho be chu na kimel chi ji lou chu me na pen kum ho. Ei ho mel chi chi na nga ji vin. Tulai chapang ho lhu mo jong hi, ka thei, ka thei ta he. Ka lhu ki kha jong na pha hi ve, pe le kha sima na nei u ham. Ka ti. Iti chu ka pen kum chu kin ka kihet dam, ka pen kum chu nang hilou, nang ni hilou chu kin ti ka kimel chi ham. Kite li pai ta ringa, i pen kum jong kihet chi mo mo lou hi. Dal kg 1 le an kam thau. Bottle ni in. Ai chi collection dan e chi. Thau bep bep chan ning jet ji nge. An kam thau bottle ni to. 500 bou, 500 ka nei in hi o. 500 hi in le o a val val. As, hoiya vang 500 bep bep chu kile jou da ham o. As, he nei nang jong tu la sum na ho thim dan he, 500 nga nan choi jing in. Le jou jou nei ta hi be. Le jo jo dei te hi ve. Le, na jo ju in lang, na pi ding thip be in kipi ta. Nang mi nei le nei lou, mi nei le nei lou nang khol di hi lou chu. Ka nup la ka choh ding, ka nup la batna ka bol ding. Dukan bol ni hi ham, mi nei le gou khol ni hi ham hang. Aum le um poi di tang ipi ham. Na hau mong mong ta ba ve, janga le jo jo nei poi. Hiti chu ham dan ham, hang. Suma ka choh ding na dan la batna ka la them hang. Batna in pe ta bon, batna in pe ta. Hoiya bat vang chu ka nom he. Batna ka la de ham. Batna a kilah le la ho bu bu nei hi in. Suma kiti le la. Na bol thei la khat cham lou. Na mu ka sa ke chu thusei ji heta. Na mu ka sa ke chu. Na tou thei lou tou ra ta pi ham. Gamtin khumul sei ni ringa tu ka na tou ham. Nang koma cha lou lang cho na di dim set. Ka nuijat sa uva. Kibol thei sa le na hiu ham. Jan hi dunga na khot na do le le kihet tang. Dukan hiti cha hi khat na ga bol le. Mi kai tai na ga kiti ham. Ka nuijat sa uva. Na mu ba mi na se ru nau sen kimut sa na na. Hin su hang do, hin su hang ba ba tang. Ka pang cha vai na mu lai kha na ne. Pu nam na um le u nau sen kimut sa la su khang khang jing o. Hin su khang tang o, in su bui tang o. To lu mai khan to. Ti chapang kho to. Khosunga jong dukan hi abol in jong bol ta ngam u le pha jo ante. Ipi jeh in em. Khosung hiti cha hi a dukan nga le gum abol uva. Khat na ichi le khat in chilphun kai le va mi asei si no. Dukan chu hen tum jong um lou. Khatvei le khat na kichi in tin hi bou hi ta. A dukan a mi jouse lut hen iti le, hoiya ba thu hi thei di ong. Dukan khat a chu mi jouse lut thei lou. Na sei kha ngel ngel e, nu Kim di di khu, jan hi ngel ngel a chu. Momong te na a lut chua ka chi, ana kichai, ana keng chu ka chi pai pai a nu Kim te dukan a, nu Kim koma ka chi le. A chu ti phun chu. Lungdon ngapna ni nei u he. Thil na ka cho jiuvin, a um lou phat le kei koma last upai a, ni hung nei jiu. A chu ti phun chu, gamtin a sei jing, ka ti jang a. Chubanga aphun ji vanga chu, alu jong ihun ji le min kit ji le wei bou ve, chi mi chu. Athisan kho ta kitoh he. Achuba kisei chu, dukan nei ho hi, akibou tamna diu hile, kin chalin ngadoh u le kati chu kei vang. Kibou tamna ding thil kiti hi bol jong bol ngai lou chu. Hibanga lungthim se thei va dukan touna ana u khu ipi angaito ham kati chu. Sah langa te khu la athi ngap ngap hi jiu tam, lungdon na lap kha lou. Thodoh bubu, koudoh bubu la um lou, khuja la um kit lou, ahung doh u jong ui ai chihna hung doh kit u. Hitabang khun sum kahol a tiu ham kati chu. Iha kou thim kit le phun kit u. Nahung kima cho thei lou ham ti kit ve ta bo. Aphat cha tou thei lou du le ibola dukan bol u ham kati chu. Ajoh jong hu joh da ta tau. Khu banga thase diu le kon tan tin dukan bol uve ti jong hilou chu. Dukan bol uvin tin, i kou le ui ai chit chu uvin tin. Akong jang ta u kilhopi na kalung hi ji chu me. Khat te khu la iti kit hitam thil ani nia kal jing. Iha sei tam thim la nadei le kicho la nadei lou le kicho da tang u. Acho le dimset na hon cha lou leu chun ati le kichai jing. Kiphao sah jing e, kithupi sah dan a. Alu a abom ti apha e. Kinal sah ta thil ajoh jing kadat ma. Nu Kim la bat kaphal poi adu ada. Mi ne doh di di in uipi cha nei ti lai bang jing. Mi ba jap jap. Bat aphal poi ta dukan khat a ichi kit le. Mi amit chang tol le len tin gamtin khomol sei kit ta ve ta o. Mi thu kho akhunung a mu gain sei kit ta ve ta. Ala i kachi kit a duk bat kaphal poi ti ti athil it cha hi kit. Adukan i pel kit alunghang kit. Alona jim lou ai ve, kinga ado ka mu la. Ai, na mai na dukan nei ho. Thi lai le ho ha jim. Adi a thinglang kho la ho na. Thi lai le a ho ha ho kidang he, tha tha la le chi tang. Thil jong na du mo mo na ne sa ta ve ta. Ba jong na dei jat jat na pi di. Ahivanga chu tha thi lai kiti, tha thi lai kiti a chu a in kiti jong na pha lou di hi jing. Tha tha ni ni la bo ina chi ji de he ama kho. Alou um he. Hi kit na lai. Bai, tu la chu. Na mai chu ahoi mo ne. Ina ti ha, na hoi mo ta ve tu ni chu. Ha sei ho, na ho banga, ni mu lou, lha mu lou va, ina i um jinga, pam lang pot doh lou va. To de he lou va, i kijam jam jinga, i sum mu ta sun kisit, kichai na, i chai le va, kihoi mo da ting. Siki na mu lou siu na hon kisit na anei va. Ani sa la tho kha lou uva, ana na tong kha lou uva, ina kijam seh seh he uva. Iti bana hoimo diu. Hung kite ji sot na ven kei to. Nangho banga ina kimo jam jam a ka sum mu ta sun sun kisitna chai mi kei he. Ti sei hi o, kei ho i kai chom hi ve. Sum ka kilo uva kicho he. Ai he ha nei mong kithou ta ngo kithou ta. Ipi na ngaito a jingkah a pat na kithou lou bia. Lupna chu kijam jam jing nem kati chu. Von sop ding toh. Na pate lou chi he kati chu me. Ei he jingkah a pat ka dam poi kiti ti jing a ni chu tho tho jing u. Ni tho nom dih san u vam. Na ho nat vang he anom e, anom e, na ho nat hi kala nom te um he. I kijam le, i mut le tho doh bu bu lou va kimu a. Ka nuchang a nai ka hoilai nai kiti gun kei. Nop tai mut thei lou hoilai chu na ham kati chu. Kei le ka dammo le ka mu thei hin ka kilih le le ji bou me. Nanghon ka dammo ve kati le tho doh bu bu lou va na mut. I dammo mana chu kimu thei lou ham. Jan khovah kia ka mut lou hi chu. Na hon na nat u le kipeng chei chui vin lang. Mi dammo le het thim lou. Kin chan in kitho vin lang o, toh ding kihol toh. Acting bol val hi ta, na bol khil ni le, thing keh na chunga chu ri chu. Kei ka dammo le hen toh de jong um dih sat. Ni sol, ni sol nom dih sat nu. Na hon na dammo le toh kha thei na hi lou. Tuisa ka khu khum ni nei chu. Nei thase. Jinei le chun i jong na ti da ham. Ka dat ma ja ta. Jinei lou le. Kichai na ni. Woo, Thangkhanlen vang. Seima banga, ama in atho a character a ha het dan chu na. Numei ho dia, nunga, ata ta, nupi hi ta ta, mou hi ta ta, ka sei chu la na, numei umchan khu. Numei le numei kikah a kihou dan u. A kibou tamna ho khu, chuphat khun ipi ipi dialogue amat jiu ham na. Ipi ti amu seh u ham, ipi ti adel, simple things na, subtle things, tekah kara, nupi ho, ta del a ki-o chu. Athu sei uva, hung lung a phat adel u, eta ajap, an le jap doh ji pau khu. Hichi kisan jong chu atho thei me kati. Abol la. Thusei le le abol. Asam ga akhoi ti vel ko na. Thim mong mong chu. Ama chu la ka vet le pasal tha hi kit nalai chu. Kua mi banga kha atoi jong hi kit lou na, atoi kati chu. Ipi a homo ti ram na. Chuta bang jong hi kit lou chu ama ho. That means a character chu hoitah chu la study abol mong mong e tina hi a. Ahi chu lai tah khun chu kasei. Thangkhanlen them kasei kati na pen chu. Ole, anom e, anom e. With that, adios.